Tímabelti eru mismunandi belti á jörðinni, svæði, þar sem klukkan það sama. Jörðinni skipt upp í tímabelti og ef við horfum á jörðina svona, þá miðast þetta allt saman við London eða Greenwich. Það heitir Greenwich Mean Time, sem sagt, fer gegnum Greenwich í London. Síðan jörðinni skipt upp í svæði. Þetta eru 24 svæði og ég ætla að tekna svona skýringamynd af þessu hér. Hérna erum við búin að taka tekninguna af jörðinu og fletja hana út í 24 svæði. Ég ætla ekki endilega að tekna 24 svæði því það skiptir ekki öllu máli. Og einhvers staðar svæði 0 sem fer í gegnum, ímynd okkur að þetta hérna sé svæði 0. Og þar London og það miðast við lengdarbaug sem sagt 0. Síðan bætum við eða drögum frá eftir því sem að við á. Og ef við förum í þessa átt, hérna gerum við plus 1, plus 2, plus 3, plus 4 og svo frammeis og hérna mínus 1, mínus 2, mínus 3, mínus 4 og svo frammeis. Það að segja, ef að klukkan 12 hér, þá hún 16 hér og hún 8 hér. Ég sem sagt, ef ég að fara í þessa átt, þá dreg ég frá. Sem sagt, þegar ég fer í þessa átt, þá geri ég mínus töluna sem að þá hér og hér ef ég fyrir þess átt þá gerir ég plus. Þannig að ég verð að viti hvaða átt ég að fara. Þetta vegna þess að jörðin snýst. Jörðin hún snýst frá í austur og við erum búin að skipta jörðinni af því hún snýst nákvæmlega 15 gráður á klukkutíma. Þannig að hver tímabelti í grunninn 15 gráður. Og ef við gerum 360 deilt í 24 þá fáum við 15. Tímabeltin eru hins vegar ekki alveg svona beinar línur. Stundum líta beltin svona, bara Ísland sem dæmi alveg fyrir utan tímabelti því að við notum tíman í London. En við erum alveg fyrir utan, sólin hæst á lofti hérna klukkan 1:30 en ekki á hádegi eins og við myndum kannski halda. Síðan á hinum endanum á móti 0, þar daglínan en hún skiptir á milli í hinna áttina.